Alors, je viens de mettre une vidéo là, hier soir. J'ai oublié quelques détails, je voulais les rajouter et je vous laisse voir après la vidéo qui est destinée aux supporters de la JSK et au président Mellal, quoi. Alors, quand je viens d'expliquer tout sur la vidéo là qui va suivre. Ce qui concerne l'histoire du 20 août, le refoulement des supporters de la JSK, j'ai lu, vous avez dit déjà, moi c'est fini, ça ne m'intéresse plus de regarder ni le football. Ça fait longtemps le football algérien, je ne le regarde pas. Je viens de voir le Barça, ça me suffit. Autre chose, je voulais m'adresser à Chérif Mellal. Alors, c'est-à-dire sur la compétition ou le buteur, j'ai adressé un rapport à l'AFP concernant le refoulement des supporters de la JSK. Après, quand on a regardé sur le journal, le CRB, ils disent que c'est pas nous. Alors, c'est qui? Voilà. Maintenant, on est arrivé où vous avez vu la finale, là, il vient de finir. Là. Que Séville, que le Barça, ils applaudissent Messi. Voilà le football, comment il se déroule. ماشي هذا يحرش هذا. Alors moi ce que je peux dire à Chérif Mellal, dans le domaine de l'arbitrage déjà, t'es pas costaud, tu ne défends pas le club comme il faut, parce qu'à chaque match, pénalty. Là, je l'ai mis dans la vidéo qui va suivre. En même temps, tu déposes plainte, tu vas avoir un rapport à l'AFP. C'est l'AFP même qui est en train de casser la JSK. Alors, moi, à votre place, je vais faire un rapport. Ça deviendra une affaire civile parce que si ce n'est pas les responsables du CRB qui interdit l'entrée aux supporters de la JSK, c'est la police. Si c'est la police, ça devient une affaire d'État. Il faut déposer plainte au niveau d'un tribunal. Pour qui, pour quelle raison ils ont interdit ces gens-là de rentrer dans un stade. Maintenant, c'est devenu, maintenant, je crois que pour rentrer si le CRB vient à Tizi Ouzou, il lui faut un visa. Aux supporters du CRB, si JSK quelque part, il leur faut un visa, باش يدخلوا. Si c'est comme ça que ça marche l'Algérie, انا حنا خلاص la citoyenneté, c'est terminé, ما نزيدوش نهضر عليها. وهذا الكلام اللي زدتو درت vidéo parce que راني الحال بزاف. Un Algérien, il interdit un Algérien de rentrer voir un match de football. Moi, pour moi, ça soit que peut-être il y a des gens qui ne sont pas des supporters de CRB, ne sont pas des supporters de la JSK. Ils veulent rentrer au stade, regarder un match de football interdit. Ça, c'est pas logique. Maintenant, si c'est devenu entrer dans un stade, il faut présenter ta pièce d'identité et tes origines, وين تكون، هذه حاجة واحدة أخرى نخلوكم. De toute façon, دبرك مولا تما. Donc هذا شيف ملال, moi je te conseille une chose, tu fais un rapport à l'AFP comme tu l'as dit, je sais pas quoi. Tu fais un dépôt de plainte au niveau de dans le civil et tu envoies un rapport à la FIFA. Voilà, si je suis président de la JSK, qu'est-ce que je devais faire? Concernant l'arbitrage, concernant cette histoire du stade, concernant ce complot qu'ils sont en train de faire contre le club. Voilà, alors, بيني الوزير ما يمقل السلطان سمو غادي يقوش نرولي أكناس خدم الله بيني محكمين ال football JSK. والداخل راك تعرف كيفاش، إذا دمك الاستقالة ما عطونيش. الناس الوزير ما يمخ السلطان أم المغرب واش نرولي لكن يا تما قايل انت. وزيد حاجة أخرى لا يوجد citation يعني ناس اللي استثمار تاع شو لازم تقني وراه وكي الناس نتنا في ال football نسن في السياسة نسن ولا تجري شو ساعة باش تدخلني وراه. Voilà. Troisième des choses, je veux donner une citation concernant la violence, concernant الحقرة, concernant tout. C'est une citation d'Oscar Wilde, où il disait: il vaut mieux subir une injustice que de la commettre. Je vous laisse voir la vidéo, je vous dis à bientôt. Alors, aujourd'hui, je vais parler un petit peu de la JSK, parce qu'il y a des trucs franchement qui font mal. Je viens de faire tout à l'heure, j'ai commencé la vidéo, mais j'ai oublié de mettre mon ordinateur qui se met pas en veille. Il s'est mis en veille, tout ce que j'ai dit est parti en l'air. Alors, je voulais répondre. Déjà, cette vidéo, je sais, c'est la dernière que je fais pour la JSK. Je parle plus de la JSK, c'est terminé. Mon équipe, c'est l'FC Barcelone. Voilà. Parce que l'FC Barcelone, c'est Jumbo Jet. Voilà, en couleur. Il n'y a rien à dire. Regardez déjà, il y a 5 matchs, ils n'ont pas perdu. Facebook, la JSK, je l'ai coupé. Parce que tu dis un truc, il le prend autrement. Il y a des gens toujours raison dans leur tort. Même il a tort, il a toujours raison dans ses torts. Voilà. Alors moi, ça, je l'accepte pas. J'ai remarqué un truc, chaque fois que je fasse une vidéo pour dénoncer الحقرة des arbitres sur la JSK et tout ça, jamais je reçois un message. Une fois j'ai reçu un message de quelqu'un, il m'a dit: laisse les rondelles faire son nid, ne te casse pas la tête. Parce que j'ai dit un supporter de la JSK qui vide son sac. Aujourd'hui, comme par hasard, j'ai vu, ça y est, je ne peux plus lire ni le buteur, ni le Watan. Le Watan, c'est politique, c'est autre chose. Je parle des journaux algériens, la compétition et le buteur. J'arrive plus à les lire parce que ça fait mal. Je parle concernant les supporters de la JSK. Comme moi, j'ai une chaîne YouTube. Quand je mets trois, pas plus, deux, trois chansons de Matoub, je les poste comme ça pour le plaisir. Je reçois 60, 50 messages par jour. Quand je parle de la JSK, même pas واحد يدير هكذا. C'est comme كسنيت من الله هو اللي بدا الدوالي كان وغرس هذا عدي كان وسلسلة ذات يشفو ودي فهمين لن ونفهم هذه السفو. Alors, ce que je voulais savoir, que Matoub, الله يرحمه, il vous a laissé la JSK comme un symbole, il faut la défendre contre ces charognards là, je sais pas quoi. Il y a une chose que je dirais sur l'ancien président Hannachi. Hannachi, dans ce domaine, il était d argaz. Voilà. C'est grâce à lui que Amalou a été suspendu, Nsibi a été suspendu, Houasnia, il a été chassé de Tizi Ouzou. Il a dit: si celui-là il remet ses pieds ici, il y aura un envahissement de terrain, je ne vous tiens pas responsable. Parce que ce jour-là, il y avait l'entente JSK 2-2, si vous vous souvenez très bien. Moi, je ne regarde pas le foot algérien. Je vous avais dit, je regarde juste les vidéos ici et je lis les journaux. Et ces derniers temps, les déclarations, tu acceptes, tu gagnes. C'est bien, tu as gagné une Coupe d'Algérie, la finale, avec la JSK par l'intermédiaire de l'arbitre. Parce que la JSK, il a dominé de A à Z المولودية. حنا هذاك النهار شفنا غير les maillots. Vert, jaune, vert في ال terrain ما كان والو. But تاع مكاويلي était valable, les penaltys تاع بوسي ما سيفلاهمش وزاد الله غالب على ريال ماركا contre son camp ديتو وندوها لكم parce que العام اللي خسرتوها مع l'USMA طحتوا على حيمودي مسكين ما دار والو وزدو في العالم بإسريه jamais صارت في العالم كاع une équipe تخسر ما طلعش دي les médailles. Normalement, c'est une honte تربح, c'est le football. Regarde, انا ما كاش اللي يحب البارسا قدي كي بداو يلعبوا مع l'AS Rome قلت لوليدي ما يتكاليفياوش قال لي pourquoi قلت له ال schéma اللي راهو داخل فيه هذاك فالفيردي هذاك قلت له 4 4 2, tu peux pas défendre 90 minutes وهما لعبوا 3 5 1. Moi, j'ai joué au football et je sais qu'il y a des gens de Saint-Eugène, Bab El Oued et tout ça, ils connaissent mon entraîneur, c'était Aouad Zoubir الله يرحمه ولعب معايا بن ديخار dans un club كان يلعب في المولودية لعب معايا dans un club هو كان senior وانا كنت junior. Ça veut dire انا عندي une licence في la Fédération algérienne de football. Je parle pas dans le vide. نحلف لكم بربي نحط يدي على القرآن بلي على بالي بلي y aura un penalty في الباب 2 jours ولا 3 jours de ça كي كنت نقرا la préparation du match هذايا انا قلت في راسي غير ما كان لا يكسروا ريسانهم يا soit يخرج طبلة يا soit يربحو سيان هادي مع بسكرة c'est pareil. ما l'équipe دوكا فهمونا l'équipe اللي ما تماركيش 0-0 اللي ما تماركيش يعطوه البينالتي باش يماركيو كي تكون JSK. وحاجه اللي تغير هذاك النهار l'entraîneur تاعنا قالوا له عطاوك 15 penaltys, t'as bénéficié de 15 penaltys في ال championnat complet. لا من بعد قالوا لا لا ما كاش منها j'ai bénéficié de 8 حنا اونكيسينا 15 15 سيفلاوهم علينا contre البليده aller-retour contre شوف نعطيكم deux matchs لو كان خرجوا match nul JSK راهي لتحت مع التاجنان ال gardien اللي خرجها يا اخي مع الحراش ما على باليش واش صرا مع الحراش ما شتهاش عطاهم بينالتي في تيزي وتاع هذاك زكريني طحن هذاك نتايا شوف نحلف بربي نقسم بالله العلي العظيم لو كان نحبط نتلاقى بك في les environs تاع رايس حميد والجوايه هذيك وين تكون غير نفرغ عليك شكاره تاع فرينه باش ما تجيش تهضر على JSK يا واحد الرخيص يا واحد ال raciste يا واحد الكلب انت اللي تفاليدي les buts تاع نجيب يدك وفاليديت but تاع الثوره هذا كاع عندنا كاع مارشي فينا هنا فاليديت ال but تاع الثوره flagrant délit, hors-jeu وتجي تهدر تلبس costume ما باش حنا نامي تجيبو فيك surtout تاع تمانية هذاك ما باش الا مازالو هو اللي يجيب فيك ولا ما باش façon نتايا لو كان تلاقى بك انا حلفت بربي غير نفارينيك قدام الشعب كاع parce que انت رخيص ما تهدرش الحق. زيد دوكا هضرنا على l'arbitrage كيفاش الحق وين داروه هو شنيا هذاك داروه bourreau كل ما تلعب JSK يكسرها حتى نهار وين خلاص تفضح ما ينجموش يكملوا بهذيك الاخرى هذيك وين لعبت JSK سطيف 2-2 parce que حمار تاع سطيف قال لهم oui, un penalty pour la JSK. Ça veut dire même l'adversaire il a reconnu بلي كاين un penalty تما اللي قالوا له حبس البغله تاعك, c'est terminé ما نجموش نكملو هكذا نصيبو tactique على بالنا كلشي. دوك فهمونا انا je n'ai jamais pensé ولا l'indépendance تاع la Kabylie m'a effleuré l'esprit هذه jamais ما جاتنيش في دماغي. دوك فهموني انا راكم حابين تطلعوا الماك 100% راكم ديروا هكذا باش الشعب يكره يقول لك c'est comme ça امي يديروا ال racisme امي يكسرونا في l'équipe تاعنا. محلى فراقهم ونروحو نتفرقوا وخلاص. يفهمونا si un clan لا راه يدير هكذا هضروا علينا فضحوه ولا حقرا عيناني قولوها بلي حقرا عيناني parce que c'est pas normal. L'équipe اللي ما تماركيش يعطوها بيناتي يا عباد ربي. حسبت لكم مع بليده deux aller-retour، مع الحراش في تيزي وزو بيناتي، مع التجلال بيناتي، مع الاخر اسمه مع الباك في الاخر في عمر حمادي هذاك penalty. Pourtant هذاك النهار normalement ال joueur تاع الباك يخرج carton rouge ما دارهاش. زيد مع النهد هذاك تاع النهد دوك يهدر هذيك بيناتي اللي سفلا عبيد شارف، c'est un penalty هذاك ضرب في ال genou تاع ال joueur، ballon طلع له في يدو. وعيناني هذاك عبيد شارف c'est كسر JSK يكسرها ب sourire، c'est un malin، c'est un malin. زيد la dernière penalty كاع اللي تعجبوا العجب والعجوبات تاع المولوديه، normalement خسروا 3-0، c'est la vérité. كيفاش joueur ما يديش un carton jaune في هذيك الضربه؟ ومن بعد قال لك هذاك بوحنيكا ouais il a reconnu، بصح لو كان ربحت المولوديه il reconnaît pas. وانايا حنا on est pas ماشي des غيال، ماناش حيوان ماناش حمير. Je vais vous dire pourquoi il a fait ça. Il a fait ça parce qu'il a dit que la JSK, s'il encaisse un but 1-1, il ne revient plus. Il soit il perd, il soit il fait match nul. Alors, ces calculs, ils sont faussés. C'est que la JSK et la ville, ils ont déterminé à gagner, ils ont gagné. C'est là qu'il a dit, ouais, c'est vrai, j'ai commis une faute. Voilà comment le vice كيفاش يكسروا JSK. Alors دوك نولي لهذاك حشود هذاك اللي قال لهم pourquoi الدولي القسنطينه. يا سي محمد ماشي حنا اللي دروه demander اللي دار la Coupe d'Algérie اللي قال لهم ستاد تاع تيزي وزو ما يفتش 21000 supporters ولعبوا فيه la Coupe d'Afrique و défier la DGSU. Ça veut dire واحد l'architecte اللي عطى لهم les plans تاع ستاد اللي خدم ستاد عطاهم la capacité وديفياوه، c'est des hors-la-loi، هما اللي مخرجين القانون ماشي حنايا. ولعبتو في ال championnat في تيزي وزو شحال كاين supporters؟ فايتين 22000. ودوك aujourd'hui تجي تقول باللي الدولة القسنطينة une enquête وقاسي السعيد هذاك بالريبان ديالو. انا عمري ما شفتو في المولودية، انا صحاب les joueurs تاع المولودية كاع نعرفهم parce que من الحومة هذيك. كان مغيشي هذاك تاع من Saint-Eugène، اللي طاير من Saint-Eugène، اللي ايت مود من Saint-Eugène، اللي بلمو من Trois Horloges، عزوز من Trois Horloges، كان يسكن مع الطلعة هذيك تاع Trois Horloges. وهذا ما على باليش منين خرجوه. دوك هذاك ال voyou تاع غريب سب même سوناطراك وقال لهم عباد كبار اللي داروني من فوق. دوك حاجه اللي تخير club كيما المولودية بلونشيو عليه دراهم. وزيد هذاك كازولي نرجع له انايا parce que قالوا il faut annuler la finale. انا moi je te réponds، t'as dit qu'il faut annuler la finale. Déjà, toi, tu fais partie de la mafia de l'OM. Je sais pas moi, si tu pas été en garde à vue, l'histoire de corruption de l'OM, plus tu n'as rien gagné en France. Je t'ai jamais vu. De toute façon, le championnat français, c'est le dernier, c'est la rampe. ما كان والو ما فيها والو. Je sais que c'est le PSG qui est premier, mais le deuxième, je ne sais pas. Moi, je suis barcelonais à 100%. Voilà. Ce que vous oubliez, M. Kazoni, que vous êtes payé par ma part de pétrole. Moi, je suis algérien, j'ai ma part de pétrole. Alors, mange dans la gamelle et ferme ta gueule. Voilà, c'est ce que j'ai à te dire. هذاك l'hippopotame هذوك تاع حشود، les supporters تاعنا يموتوا، ça veut dire هذوك تاع JSK يموتوا، c'est des chiens كلاب. وانت déjà لو كان franchement مولوديا ديريجاوها ولادها من 2011 ل 2018. Avec l'argent كاع اللي عندكم تديو une Coupe d'Afrique. Aucun titre. 3 ans de ça كنت انت واحد كنت تقول لهم ما تربحناش تجنات في c'est quand même pas. انا عندي les archives, c'est même pas تاجنانت qui va le piéger. جاو البولوغين ضربوكم ب 3-2 ما كاش منها هادي. كان معاك صاحبك هذاك عكساس. Alors كلوا انا كاين واحد دار فيديو هنايا قال 50 millions d'Algériens رخاص وانا قبايلي ما نهضرش قبايليه و je sais pas, chaque fois نهضرو يسبونا. Bon, c'est libre. وهضر على les PV هذوك اللي راهم يديروهم, c'est normal. دوكا هذا قالك قبل ما ديروا les PV قبل ما دير les PV خويا لازم تعطيني خدمه لازم تعطيني appartement. Mais بصح ال problème كي ما تخدمش وراك في ال chômage كيفاش البوليسي يحبسك بالطوموبيل تاع 200 مليون؟ منين جوك 200 مليون؟ Mode VLV خويا normalement تحاسب واش راك دير. C'est ça. دوك راك نتايا راك t'inciter les gens باش ما يخصوش les PV ويزيدو يقتلو ناس في الطريق. علاش شفتهم كيفاش يسوقو هم. Alors انا ما نقولش بلي 50 millions d'Algériens رخاص، انا نقول بلي الخدامين تاع سوناطراك اللي رخاص. Parce que علاش؟ اعطيني واحد فيهم ياخذ 20 mille euros. ما كاش. بالك directeur général هذاك ولد قدور اللي يدي 20 mille euros. يبلونشيو داروها un pont، داروها un pont يبلونشيو عليها دراهم ويحاوزو غريب يروح يطفى النار يعاود. Déjà قاسي السعيد هذايا, toi, au lieu de parler, moi à ta place je parle pas, j'aurais honte parce que t'as été jugé par vol de trophée. Ah, moi j'étais en Algérie, j'étais en vacances. Vous avez préparé une émission à la télévision, tu avais un conflit avec Boumla, tu étais sauvé avec la coupe. Ou l'émission a été annulée. Et Boumla, il a déposé plainte pour vol de trophée. سرقت la coupe. Parce que ال DG تاع سوناطراك قالوا نجيبوها لي. Alors شوفوا نقول لكم كلمة، راكو تاكلوا الدراهم الحرام والله تبشقة ما تدوها. عادي شوف ربي jamais ينصر واحد اللي يسرق. يا لو كان يطلع je sais pas où. و je vais dire à Kazoli ça, je vais te envoyer ça. C'est un Algérien qui s'adresse à toi que c'était payé, c'est grâce à ma part de pétrole. Que le rêve ne se vend pas, ne s'achète pas, mais il se gagne. Alors arrête de parler, de dire faut annuler la finale وهادي وهادي وهادي. زيد روح. Moi je comprends pas كيفاش خمس خلاص اليوم طرطقت نضت ضربت l'application هذه. هنا عندي application هنايا نشوف بها ال score كاع les scores تاع العالم. لقيت 1-1 ومن بعد ضربت شكون كيفاش تماركاو les buts لقيت بينالتي. شديت راسي عظمت لكم بربي حلفت لكم ب60 حزب غير بلي على بالي بلي الا ما ماركاوش CRB يعطيهم بينالتي. دوكا فهمونا عطونا équipe في الجزائر عطاو لها خسروها ب les penaltys قد JSK. دوك واش يحبوا عند JSK؟ هادي دات فيكم الخير جبت لكم les Coupes d'Afrique دات العلم تاع الجزائر الفوق درنا لكم الشان. يا الرخص الرخص هذو اللي راهم يديروا هكذا رخاص ما رجال ما يحبوش بلاد façon الحراك راهم حاكمين تما على بالنا على بالنا. بصح دوك انا ما جيش نهضر كاع, c'est terminé la politique. دوك ما كاينش كيما نقول الناس يوليو هني مانيك بركا كتوز مقمار كس القيود ديال الخطري كان في بلاصه ديال المنظر وين تنغدات مثني خويا اللي وين دار تسع رونا كيم. رونا قيم كاثو غير بتلقي. Alors دوكا نزهه ما على بالي بحتى واحد، اللي راهم في الميزيريا هما اللي يبوجيو، ومن بعد كي تبوجيو نتوما حنا نعاونوكم. C'est comme ça, c'est réciproque. دوكا la dernière des dernières، انا كي نجي vacances نشوف المهابيل عريانين مساكين ياكلوا بزوبيا، يعطوهم pension تاع 400,000 في الشهر، ويروحوا يجيبوا واحد من الكاميرون ولا ما على باليش منين ياكل الرز بيدو ما عندوش سروال، يعطيو 20,000 اورو في المولودية. هذاك كحلاوي يلعب معاكم، راكم تمدولو دراهم شعب. جبتو joueur اختار قال لكم ما خنوش بالدينار، عطوني الدولار، ما كاش منها. عمري لي جارتي هنايا راحت المولودية ولا تشري l'euro في square. ما تحشموش، ما تحشموش. ودوكا خسرنا 3 معكم في championnat كي كان جاكم ما كان والو، ونخسروا 0 2 0 في ال match aller championnat ما كان والو. حنا ناكوزيو les joueurs كي يخسروا نقولوا ما لعبتوش مليح. Il faut rester dans le domaine sportif، ماشي تربح خسرتو ال championnat، خسرتو في la coupe، خلاص خسرتو. Ce qui se passe dans les tribunes, c'est au service d'ordre. C'est الحكومة اللي تستكلف بهذا الشيء. JSK n'est pas responsable. وزيد تعاودتها لك وقلتها لك، وقاسي سعيد هذاك لو كان جاي ديفونديو كاع، تمشيو كاع في même bateau، كنتو ما تلعبوش قسمتنا، تلعبوا في تيزي وزو. تخطي راسي كيما يقول لك جحا. ودوك نزيد نقول لكم حاجة، دوك logiquement لا لو كان جاو الرجال الوهارنا l'MPE يدومونديو حقهم تاع بيترول، كانوا في سوناطراك يوليو لسوناطراك، كانت MPA et l'MPE. حنا معليش راحت لونيا راح هادوك normalement يعطوهم، و les clubs algériens كاع يسالو سوناطراك. انا واحد لو كان جيت président تاع JSK، لو كان جيت تاسيلي ارليس هذيك تقول لي تخلص الحوايج هذيك ولا هذيك، ندخل على الدين باباه بتبازي ما باش واش ندير. وعلاه JSK ما عندهاش حقها تاع بيترول. دوك الرخص هذوك لا راهم في تيكنتورين. انا لو كان حبيت نروح لتيكنتورين avec l'art et la manière، عندي شوف j'ai l'unicéral دوك l'informatique، نخدم l'électronique، نخدم خدمت soudeur في l'aéronautique، عندي une licence. لو كان نحب نخدم عند داسو ولا نخدم عند لاسنيك مامون يخدموا الطيارات، نهبط l'Air Algérie ناخذ 20 مليون بلا licence تاعي. بصح logique درتو ال professionnalisme، المولودية يديريجيها un homme d'affaires ويديريجوها ولادها. لو كان صرات هكذا المولودية ça fait longtemps وين دوانتي. La dernière question يعني نعطيها لكم نتوما جيوجي، est-ce que غازبروم عنده ال droit يشري سان بيترسبورغ والاخرى هذيك والزينيت و CSKA موسكو، capable يشري رونالدو يديه لتما. بصح الخدامين قالوا له لا لا sponsorisé، لو كان تروح تفيرسي un rond في les deux clubs هادو نغلقو الكاروبيري وعما رجال. Alors avant de وليو تعيطوا للناس تقولهم la violence ماشي مليحة، دبزه ماشي مليحة، اليوم تربح اليوم تخسر، نتوما لا لا لازم دايما تربحوا. ولا dernière بنتو مع l'USMA خسرتو ال finale les médailles وهربتو ما ديتهمش. عيب عليكم، ما تحشموش والله ما تحشموش. زيد هذاك اللي كان هذاك النهار تما غريب، هذاك سبتونا راك ما عندناش بزاف، قالوا انا عباد من الفوق اللي داروني ça tout est clair comme l'eau de la roche. Ça veut dire المولودية هذه راهم يبلونشيو عليها دراهم. وكي داروا كي راح غريب داروا la comptabilité يقولوا لها c'est une science exacte، ما كاش فيها تخربيشين. C'est des experts en comptabilité. داروا ال bilan تاع المولودية، لقاو كيخصو 17 مليار. كاش نهار شتو غريب راح en justice يقولوا له روح 17 مليار؟ واش قالوا له؟ روح كلي تشبعت، دوك نجيبو قاسي سعيد بريفون تاعو. انا تلاقى بك وين حبيت. En plus, c'est mon droit. انا قلت لك بلي je suis algérien et les 40 millions algériens, ils ont droit à leur part de pétrole. واحد ما ينحيها لهم. ماشي تاع باباكم، هذيك تاع الشعب، هذيك كل algérien. وخاطر هنا نشوفوا هذاك بن شيخ مع صاحبو يعيطوا في التلفزيون، كي واحد عنده قلبو à gauche يرجعوا à la droite. تجيبوا الدراهم يرحم والديكم على ردوا الوالدين باش نبعثوه يداوي برا. وعلاه ماشي سوناطراك اللي يداوي؟ وعلاش المهابل يمدوا لهم 400 مليون par semaine ويخليوهم طايشين برا؟ ما كاش سبيطار مهابل ما يداواوش. يا ولو كان واحد يهدر دوكا ما يكملش حتى الصباح. انا كاين تصويره هنايا، مراه داخل سبيطار، المطرح ديالها داروا له les cartons من تحتها، كرتونات، وهذوك بقاو غير هذوك الحدايد اللي معلقين السيروم، ما كان حتى سيروم من تما. وهاد التصويره نبعثها لكم، هاي في la chaîne YouTube تاعي 93 الباتشينو، تلقاوها تما. شوفوا بلي كيفاش الناس مسكين، واحد ياكل نص خبزه وشكاره حليب، والاخر يجيبوه. انا مانيش raciste، c'est pas du racisme. ندوهم موال هذوك اللي هربوا من مالي واللي هربوا من الاخر من ال guerre، عطوا لهم moins شويه دراهم. تقول ما تجيبوش واحد اللي ما عندوش السروال ياكل رز بيدو تعطوا له 20 euros parce que يطافي البالون بدراهمنا. Je le dis, je le redis, y avait que هناشي اللي قال لكم دراهم الشعب، وواحد اخرين كاع ساكتين. وزيد dernière des choses على corruption تما اللي خلاص قلت لكم خلاص، انا ما نزيد نقرا، ما نقرا ni ال journal تاع ال compétition، ما نقرا ال buteur، ما نشوف ال football تاعكم. Ça fait longtemps parce que على بالي tout est joué d'avance. C'est le seul اللي قال لهم دراهم الشعب. زيد يا عباد ربي، y avait un seul président en Algérie اللي قال لهم la vérité، قال لهم باللي انا ما عنديش ال budget باش نلعب في ال Ligue 1 Mobilis تاع باتنا. الى صرح نحاولوا راسهم في باتنا، قال الحقيقه. ومن بعد جا واحد جاب له شكاره دراهم باش يشري عليه الماتش، صوروا يا اخي، عطونا les preuves بلي راهو في الحبس هذاك اللي تصور. طايحين غير على جياسكا، penalty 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 20 بيناتي. يا ودي باينه même الريال parce que كاين des Espagnols ما يحبوش les Catalans، كسروها deux fois العام اللي فات وهذا العام كيف كيف، c'est la même chose مع بيتيس سيفيل. واحد journaliste هنايا في الانترنت قال لهم les buts تاع البرصا لازم يتوشيو ال filet باش يحسبهم l'arbitre. مدو للريال لا ليغا هكذا عيناني. والعام كيف كيف ميسي ماركا but مع فالونس هكذا 50 سنتيمتر للداخل، قالوا لا لا، c'est pas un but. Partout des coulisses parce que ما يحبوش les Catalans. انا قلت لكم هذا l'indépendance تاع la Kabylie m'a jamais effleuré la tête. عمري ما خممت بلي انا ندير الاستقلال ونفرق مع فلان، parce que نروح لوهران بلادي، نروح لعنابة بلادي، نروح لتيزي تيقنتورين بلاد، وين نروح بلادي، واحد ما يسالي. وحاجه تاع البترول هذه، j'ai ma part البترول كيما كان يدير القذافي. القذافي من كل دار يعطيها la part البترول تاعها la fin du mois. Même si un dictateur dans ce domaine-là ما كاش لي. اللي يقدر له. وزيد un jeune couple يتزوج يعطوهم appartement gratis. انتم la masse salariale تاع les joueurs dépasse 15 مليار، هادو يعني يبانو بغير les enveloppes لا يروحو من تحتها. بركونا البغلة تاعكم وخليو. انا j'espère que les supporters تاع JSK ils vont se révolter، ils vont dire basta، arrêtez يا soit نحيو لها registre commerce، ما تكزيستيش، نحيوها خلاص terminé. وكي نشوفو كاع هاد الشيء واش راكم ديرو، نقول مهني vive مهني ومحلى فراقكم. هذا واش بقى. ولا راكو حابين هاد الشيء محلى فراقكم، ولا خلونا ال club تاعنا tranquille. ايوا نهار كان فيكم مدني مزرق راه يجي يقول لهم هذاك رخيص. شوف لو كان جا عنده النيف راجل يخمم، même انفيتاتو هذيك الطفلة، انا شفت la vidéo هذيك، انا واحد نقولها في les coulisses، نقولها écoute، نقول لك كاع la vérité، بصح على وجه والدين الولد هذاك ما نجمش نجبده لك. لو كان جا يخمم باش تشوف بلي ما عندهم والو في الراس، ما خممش بلي هذاك العسكري عندهم مواليه هنا رايحين يشوفوا l'émission، ça veut dire كيما قالوا اوساعيس هنايا torturé في l'Algérie، c'est je regrette rien، c'est à refaire je vais la refaire، c'est la même couleur. Il avait aucun respect vis-à-vis des parents تاع الولد هذاك اللي مات. كان يقول هذاك عنده والديه، بالك نقيسهم، بالك نجرحهم، بالك هكذا، بالك هكذا. هذوك راهم يديروا بلي كات، راهم يديروا بالاخر، يجيو تزطزوا علينا هنايا، داو نسا، داوهم من الجبل، زوجوهم، داروا لهم تشوفوا الدراري هذوك دوك عندهم 20 25 ولا شحال، ما عندهمش l'état civil. هذه ما كاش منها، قريتها في الوطن. ما مانيفيستاوش، عطيوني بابا ويما وراهم. C'est pour ça انا نقول les supporters de la JSK كيف s'il faut aller voir la fédération de football، faites une manif، روحوا لهم قدام الباب، حبسوا البغلة عرب بالبغله تاعكم، يا soit تحبسوا les arbitrages هذي يكسرونا. هما كي كريتيكاوهم راحوا داروا، كانوا راح يديروا grève، ça veut dire نديروا واش نحبوا ولا نديروا grève. وزيد هذاك تاع الاخر اللي يجوز l'émission مع بن شيخ، قال لك كاين des arbitres مع عندهم العجب، اللي يهضر هو ماشي انايا. Donc y a deux choses، انا خلاص ما نجيش نهضر على ال JSK، وكي تكومونتيو معطوب كومونتيو la vidéo هادي وزيدو تجوزوها في فيسبوك تاعكم، وما تسكتوش، روحوا قولوا لهم يا soit تحبسوا البغلات تاعكم، يا soit حبسوا registre commerce تاع JSK، point d'interrogation، لعبوا وحدكم. هذا ما كان، c'est tout. ماشي اللي يجي اللي ما يربحش يعطولو بينالتي. الحسن voilà، انا j'ai fini، j'espère ما عندي حتى problème مع les supporters تاع المولوديا، ما عندي حتى problème تاع مع les anciens joueurs تاع المولوديا، parce que c'est une grande équipe. Ce qui est dommage كي بلونشيو عليهم دراهم، هذه هي اللي تخير. ومن 2011 ل 2018 يا عباد ربي championnat ما داوهاش، بهادو بلا les milliards لا راهم يروحو à droite à gauche، ويجي حشود هذاك اللي يدير هكذايا يقول لك تيريت جول ما جبدهاش. انا نقول كيما انا le meilleur goal كاع في l'Afrique du Nord، كاع في l'Afrique centrale، في l'Afrique هنا عنده بلاصتو في ال PSG، c'est ال gardien تاع l'USMA. وزيد نقول لك حاجة، l'USMA لو كان عندهم un grand entraîneur كانوا يربحوكم بواحد 3 ولا 4-0 في 5 juillet. جابوا هذاك الحمار هذاك ما يعرفش يكوتشي، ربح 2-0 في première mi-temps، deuxième mi-temps ولي يكمل ب 4-3-3 كيما كان يلعب première mi-temps، راح لعب 3-5 1 وقال les latéraux ما طلعوش، خلاكم جيتو تماركيو les buts. تقول لي هذاك نهار جول كيما هذاك ما عندوش بلاصتو في l'Europe. يا اخي انا ما نحبش اليوسما، بصح نهضر la réalité. C'est l'un des meilleurs gardiens en Afrique. وانا اللي اسمه هذوك كيسبوا يطيحوا في القبايل في الاخر في بولوغين، انا ما عندهمش هذوك الدراري، parce que انا نعرف عليقة عبدوشه منوش les anciens و JSK بكري كي تسحق joueur تروح عند l'USMA تجيبو. سرباح جابوه من l'USMA، بحبوح جابوه من l'USMA، درياس جابوه من l'USMA، الحاج عدنان جا من l'USMA، اشيو جا من l'USMA. شكون اللي كان يمد لنا les joueurs؟ Alors بالاحترام العليق والاخرين ما نهضرش حاجه ماشي مليحه. Je vous dis bonsoir et à bientôt. Et j'espère cette vidéo نتوما يا les berbères، يا les supporters de la JSK, il faut bien bien la partager et s'il faut y aller voir les responsables de la Fédération algérienne de football, qu'ils arrêtent. Sinon je vous ai dit les deux penaltys اللي سيفلاهم مع التجنيد، وانا عندي les logiciels Adobe Premiere Pro ندير لكم la palette، ما ديرهاش la télévision algérienne، باللي البينالتي تاع تجنات اللي pas valable parce que joueur تاع تجنات كان راح يطيح، واش راح في l'élan ديالو كان راح يطيح، حكم ال joueur تاع JSK من تريكو طاحوا في زوج وصفر بينالتي في les temps morts. لو كان ماتش ال gardien les deux matchs هذوك حسبوهم des matchs nuls، وراهي JSK راسهم راهي تحت. ولا dernière انا عبيد شارف هذاك ان شاء الله نتلاقاو ونهضر له، نهضر له déjà الان هذاك تاع العام اللي فات في تيزي وزو مع l'USMA عيناني ال joueur تاع l'USMA تمسو يطيح يتخبط في الارض 5 سوايع ولا 5 دقايق ولا 10 دقايق، يصفر coup franc ويخليها راحت هكذاك، كسر ال rythme تاع la rencontre، فسد كاع الماتش وراحت هكذاك. انا je vous dis bien à bientôt et je lance un appel aux supporters de la JSK que faites attention parce que ils sont en train de faire n'importe quoi. À chaque fois une équipe ما تماركيش normalement مع JSK يعطوهم بينالتي. وحلفت لكم ب60 حزب باللي قبل ما يتلعب الماتش تاع CRB ب 2 jours على بالي باللي y aura un penalty في ال20. C'est pour ça كما نشوف غير البارسا نزهه ليك ليا تعرف، c'est pas la peine نقول لكم plus. Je dis bye bye, à bientôt. ولا كان شي واحد جليتو.